Helo, helo. Noswaith dda. Noswaith dda, ni'n mynd i wneud stream Awr Retro heddiw. Fi gobeithio mae Emrys yn mynd i ymuno yn y voice channel hefyd. Just roi hwnna no. Yeah, so, gawn ni weld. Just aros iddo fe ymateb. Right. Ond Darkwing Duck, y gobaith yw i gallu gorffen y gêm yma heddiw cyn 10 o'r gloch. So mae'n bod yn dipyn o gamp, awr a hanner. Na i roi 3 munud i Emrys ymuno. Gobeithio bydd e. A just gwirio os mae popeth yn iawn ar stream. Lli gweld hwnna. Check yn popeth yn iawn ar ochr OBS o ran y lefelau sain. A gaf ni weld. Okay. Mae'n eitha clear. Right. Diolch Ellis. Noswaith dda. Gawn ni weld. So yeah, pam ddaw Emrys bydd e'n pop mewn. Gawn ni weld pa hwyl ni'n mynd i gael arni. Gobeithio mae popeth yn clir i bawb sy'n wylio. A bant â ni. Right, fi just yn mynd i symud o'n sy'n sgwar i fi. Roi hwn fan hyn a hwn bai fi yma just angen symud hwn i fod yn llai fan hyn. Ok, dim problemau, ffantastig. Diolch yn fawr, Rhysydd. Mae hwnna'n wych. Right, hwn yw'r challenge. Fi ddim yn mynd i trio wneud fel speedrun na dim byd, ond y pwynt yw i drio gorffen hwn cyn 10 o'r gloch. So, achos gwaith yn y bore, a mynd dda i roi rhyw fath o her. So yeah, dyna yw'r nod heddiw. Ellis, pa i dechrau nawr? So, byddai probably yn siarad i chi mwy ar y cychwyn, achos fi'n gwybod sut i gorffen y lefel yma. A wedyn, wrth i'r lefelau fwy anodd dod ymlaen, byddai probably fwy tawel. Ond, yeah, rhwng y levels, byddai'n siarad y mwyaf. So just i chi disgwyl hynny. A yeah, cario ymlaen siarad yn y chat. Mae Ellis yn chwaraewr Rocket League really da. Mae'n chwarae'r dreigiau a dwi'n reoli'r tîm yna i Dragons Esports. Felly, edrych ymlaen i WEL3, sef Welsh Esports League. Mae'r trydydd un o hwnna'n dod mis nesa. A bydd Ellis, Ben a Hydra yn trio ennill am yr ail tro yn olynol i'r dreigiau. So, yeah. Mae hwn yn game. So, yeah, croeso i'r stream, Rhysydd. Diolch am dweud bod y lefel sain yn popeth. Mae mor bwysig. Fi wedi cael disaster streams yn dechrau off pan o'n i'n cychwyn yn chwarae. Lle oedd... o'n i'n cael gwestai. O rhywun arall ar y voice channel. A oedd ochr nhw y sgwrs ddim wedi cael ei pigo fyny.
So oedd e'n swnio fel o'n i'n schizophrenic neu rhywbeth, just gyda beth o'n i'n dweud, ond ddim gyda'r person arall. So, yeah, mae'n hyfryd pan chi'n gallu cadarnhau bod pethau'n swnio'n okay. So, falle bydd Emrys yn neidio ar rhyw pwynt heddiw. Ni ddim yn siŵr, gobeithio. Oedd e yn ffain, a wedyn, o'n i bach yn araf yn dechrau, so gobeithio bydd e gallu neidio ar cyn bo hir. Achos fe naeth cynnig y gêm yma i fi. Naeth e awgrymu'r gêm yma i fi. Dwi wrth y modd gyda platformers a NES, 8-bit platformers, dyna beth dwi'n joio. Dwi'n hoffi faint mor anodd nhw'n gallu bod. Ffaith bod chi'n just dysgu'r patrwm a just gwella, really. Nes bod chi'n gallu gorffen y gêm. Chiptunes. Ti methu curo... Be mae Elis dweud? O, Carl. Oce, da iawn. Elis yn mynd am kebab. Hyfryd. Iawn. Boss yma'n eitha hawdd, unwaith ti'n gwybod. Fel popeth, dyna sy'n ffynnu am y gêm yma. Unwaith chi'n gwybod be i wneud. Oh. Hei, Emrys! Siwmai, ydy pawb yn gallu clywed Emrys nawr? Os ti'n gallu cadarnhau hwnna i fi, Rhys. Ti eisiau rhannu'r sgrin? Wrth gwrs, ych chi'n cael efo'n fyw, sorry. Na i just curo'r boss. Fi ar y boss cyntaf, so... Ga fi just cael y boss yma lawr. Hei, fi wedi dysgu edrych ar... O, ti'n methu, ond na i rannu fe gyda ti nawr, sorry. Here we go. Na i mynd mewn fan hyn. Shade screen. Sut dwi'n neud hwn? Oh yeah, right. Okay, sorry, bydd y fersiwn trwy OBS fi. Achos fi'n chwarae fe trwy. Ti'n gwybod y Franken Machine thing na? Gyda'r NES controller. O'n i'n meddwl byddwn ni'n actually gwell gyda'r OG controller heddiw. Falle bydd ddim yn gwneud unrhyw gwahaniaeth i ddweud y gwir. Achos mae'r FPGA... Mae probably yr un fath o technoleg i'r ddoi. Ond mae'n neis i gael just y doi bot yna. Mae'n swnio'n... For future reference, mae'r virtual cam yn gadael chdi rhannu just screen ond am wan. Actually, dwi'n gweld gwynaf chdi hefyd sy'n haws. Okay, cool. Yeah, sorry. Dwi'n gwneud y bit cychwyn heb mar o... Yeah. Fi di neud... Achos, does na ddim ffordd, old school efe, chi gorfod just neud e right trwyddo. Hyd yn oed ar analog pocket fi, does ddim modd neud fel save states. So, on i bai am just gadael y thing on, sydd ddim yn gret i fel bywyd e, y peth. Ti wedi gweld bod analog pocket nawr gyda transparent thing? Ond mae loads o scalper issues gyda popeth analog pocket, achos sut maen nhw'n fel gosod popeth fyny. A mae pawb just yn mynd yn grac gyda'r scenario. Wel, beth sy'n digwydd? Mae yna fel transparent, un newydd dod mas, analog pocket rai. Ond nhw'n stopio neud o? Na. Wel, o'n i'n meddwl hefyd, ond nhw'n just yn dod mas gyda mwy o stuff, ond y problem sydd gyda nhw gyda scalpers, mae'r retro community just yn mynd yn nuts fel beth sy'n digwydd pam chi'n cwmpo am y trick am a to a I don't know. But fi'n analog fanboy, so fi'n bydd e'n hypocritical i fi dweud gormod yn erbyn nhw achos fi'n sucker, fi'n prynu popeth. Ond o ran fel ansawdd y stuff maen nhw'n creu, amazing. Ond sut maen nhw'n fel y dosbarthu fe yn ryngwladol, dyw e ddim yn gret achos y thing o fel talu... Mae'n premium product, right? A wedyn mae fel $50 neu $75 extra am y taxes a pethau. Mae hwnna just yn ridiculous. Ond, fi di bod trwy a fi bach fel, okay, well, fine, but
does ddim ffordd arall o wneud e, ar wahân i fel prynu un o eBay, a mae hwnna'n dodgy ar... Mae hwnna'n risky yn dyw e, i prynu stuff unrhyw beth ar fel eBay. But yeah, there we go. Dwi'n mynd yn transparent. Na. Mae well da fi... Rhaid yn chip. Oh, bloody hell. Sorry. Yeah, mae well da fi yr un... D. Yeah, yr un D, mae'n classy looking. No, fi di mynd am... Ti'n popeth analog. Fi di mynd just am y version D. Achos fi'n credu mae'n edrych yn... Ti'n gallu cael get away, mae'n edrych fel premium product yn D. Mae stuff eraill, mae'n... Achos mae dy fi'r greiddiol o'r... Anyway, fi eisiau fe kind of sefyll mas yn wahanol i'r greiddiol os mae'n gwneud synwyr. Y sgrin fwy ar un newydd. Be nawr? Na, fi ddim yn credu. Gwella, fi heb edrych o mae lan. O'n i just meddwl just y casing yw e. $30 am cas gwaith. Mae pobl yn prynu ni gyd i hel y lliwiau yndi. Yeah. Yeah, maen nhw'n mynd i. Dyw analog ddim yn dup o ran, yn gwybod be maen nhw'n neud. So yeah, edrych dim marwolaeth eto. Wee, come on. Na. Fi wedi bod yn joio'r gêm yma, rhaid dweud. Fi'n ffeindio'r un coedwig, y lefel olaf yn anodd. Ond... Don't I disgwyl yna, really. Ond fel un... Just angen dysgu y patrwm efe. Classic retro folklore gorfod wneud. Sim ffordd arall. Get good. Ond ie, fi'n fach nes di dweud wrth i am y gêm yma. Fi wir di joio fe. Os oes gyda chi rai tebyg i hwn, lan yn eich back pocket, just ran a fe gyda fi achos fi'n joio mas draw. Ie, yr PC Engine, ie. Oh, ie. Ie. Rwy sec. Fi di wneud y cyntaf ar ail nawr, ie. Oh, ie. God, just... Ie, fi ti'n gweld, unwaith mae'n dod i'r ail tri, byddai ddim mor gyflym a byddai'n neud camgymeriadau, ond gôl heno yw trio gorffen e gyd cyn 10 o'r gloch. Sydd yn bosib? Ie. Just ddim eisiau colli ffocws. Canolbwyntio hyd yn oed. There we go. O, see? John, i dal yn hanner bita pudding reis. Ah, okay. Nice. Si brynu fatha troli doli ar alwinion heddiw. O ie. Fi gallu reid consoles yn efo. Ooh. So ti'n gallu... Isio dwi bod yn cael ydy... Os dwi'n setio fyny ar y PC i neud stuff. So fi ddim mynadd wedyn chwarae ar y teledu. Fi'n hoffi'r troli doli syniad. O'n really nice. Love it. So setio y mister ar PS2 a fatha pethau fel a Switch ar y troli. Wrth gwrs. So literally just yn extension cable stuck efo a HDMI here. Nice. So, I like your style. Fi'n hoffi hwnna. Practicability fi'n hoffi hwnna a lot. 16 quid oedd y troli doli. Class. Am berffaith yn byd rwys fatha. Allai gael lot o use allan o fi mae hwnna wedi rhoi gwyn ar fy wyneb achos all for the practicality achos mae fe mor fel trafferthus pan chi gyda fel consoles gwahanol a switcho rhwngthyn nhw a love it. Troli doli all the way. Mae dy fi rhyw fath o thing ar olwynion. Mae'r what do you call it? Mae'r arcade ar. So, os o'n i eisiau rhoi hwnna mewn lle gwahanol, gallwn ni, ond, Mae dy fi desk eitha mawr, so fi'n gallu kind of cuddio stuff
tu ôl a kind of neud e fel na, ond na, troli doi, fi'n hoffi syniad yn loads. Ie, di dod allan o syniad o, ond i ddim, as ages dwi'n meddwl cael arcade cabinet. Ie. Pam os dwi'n television. Na, just ddim. Ie, oedd e'n project o'n i wastad eisiau neud, ond very rare fi actually'n cael unrhyw defnydd o fe sy'n drist, ond it's just one of those sad things. Fe ddim sad i fi, achos fi yn sad, ond mae fe kind of yn un o'r things na, ti'n meddwl, oh my god, fi gorfod neud hwn, and then pam ti'n dod i fe, ti ddim yn cael unrhyw defnydd o fe, really. Ond, mae dal dy fi, gallen ni kind of mynd o fe a gadael e yn yr ysgol, ond achos fi'n gwybod sut mae'r kids yn edrych ar roi'r Chromebooks eu hunain, fi ddim really eisiau rhoi rhywbeth, fi wedi rhoi lot o cariad mewn i drwsio, rhoi gyda'i gilydd, i gael ei dyfetha gan kids sydd ddim really yn gwerthfawrogi y byd retro o gwbl. So, oh, sugar. O'n i'n coci fanna, Beth yn y byd? Oh my god, noob alert. Anyway, oedd hwnna just yn blip, ond ni di ennill thing. Fi'n casau yr un y coedwig. So pam ni'n dod i fe, bych chi gallu gweld pam fi'n casau e. So just y cymeriadau yna sydd yn... Mae'n nhw kind of fel planhigyn gyda ceg mawr. Ti'n gwybod yr un fi siarad am? Ynddo. Casau nhw. Fi ddim actually yn meindio'r... Actually, nid dyna yw'r lefel olaf, ond just yr un cyn olaf. Fi ddim yn meindio'r un olaf. Fi ddim yn ffeindio fe mor anodd. Sy'n odd, achos... Ie. Ti'n gwybod yr un ar right ar y diwedd, gyda'r chicken, y QR yna. Fi ddim yn meindio fe gymaint, ond yr un just cyn, mae'r boss yn okay, ond just y blimin. Ddim kind of fel Venus Flytrap yw e fe. Ie, dwi'n meddwl. Ie. Anyway. Dwi'n yn gem arall, Disney... Fi enjoyo'r Disneys i'r tegwch. Hyd yn oed y craziness o ni'n neud yr Lion Kings a'r Aladdins. Fi enjoyo nhw. Oh, damn. It's alright. Just nôl i'r groove. Beth yn union sydd yn y Disney pack na to? So fi'n credu ni wedi gorffen rhan fwy o nhw. Hwn, Saturday Disney game. Achos fi'n credu fi wedi gorffen y DuckTales hefyd I gyd. Afternoon Collection. Darkwing. DuckTales, Chip 'n Dale Rescue, Tailspin, Darkwing Duck, DuckTales 2, Chip 'n Dale Rescue 2. Ti'n di neud DuckTales yna? Do? Ond falle fi heb fel... Fi ddim yn gwybod, os mae fe'n archive YouTube fi, na I ddim neud y to, ond fi di neud y DuckTales I gyd. Let's be on Chwarae on. Fel chwarae teg I Owain, mae fe'n cael y thumbnails wedi sortio ar gyfer archive, so... A fi di roi'r Cymru FM rai fe. So oedd yna un really funny o'n i'n neud GTA mynd lan a lawr mynydd a ma' yna rai stuff sydd heb mynd yn cyhoeddus ond sydd yn yn gwerth kind of dangos rhywboint. So, Wel Cymru FM wedi ond fi ddim yn gwybod os mae cynulleidfa nhw ddim quite ddim yw'r un perffaith achos sy'n wedi cael lot o views o gwbl so fi ddim yn gweld unrhyw problem trwy rannu fe hefyd fan hyn. Na. DuckTales ar y Game Boy ti di neud? So Mae'r Awr Retro. So gwerth I fi probably cael crack ar NES then. Swn I fel. Fi off y modd gyda nhw so edrych ymlaen. Nawr chwarae ar Franken machine yma Frankenstein machine. Mae'n rhaid gwneud.
Ie, oedd hwn ridiculously oedd read o ran postage a stuff. So fi yn teimlo, fi'n mynd yn grac gyda fi hi'n weithiau fel, pam yn y byd, just gadael nhw casglu llwch, you know? Yeah. Just drist, really. Dwi'n yn mor fel chi ar y... Si amseru jumpio ar y Mr. Bandwagon. Oh, bendad. Nawr, god, yeah. Yeah, definite. Diolch yn viable ond e. No. Just oherwydd y pris a scarcity a... Wel, fi'n credu o'n i'n barod fel heavily invested yn cael yr analogs, so o'n i bach fel, wel, fi di dechrau, so na i gorffen a fi ddim yn credu, does na ddim fel machine arall analog. Ges i... Ond i ddim yn meddwl bydd y pocket yn dod mas, ond unwaith dath y mas, ond nawr fi yn teimlo fel fi ddim yn mynd i gael mwy o nhw. Who knows though? Ti beth yn dweud? Never say never. Analog. Faint o analog pocket yn costi ar y wefan eBay? 400 Nah. by it's now. Oh, ridiculous yn dweud. 400 quid. 400 quid. Oh, respawn. 400 quid. Scalpers jyst yn cymryd y mic o'r eiliad cynta. Wel, dyna beth maen nhw'n neud o fe. Ydyn nhw'n rhywun the Mr. FPGA systems yma. Na, ie. Dwi'n eisiau setio fyny... £555. No! Nes ti definitely... Beth nes ti dalu? Just... 650 quid. Fama, Be nes ti dalu am Mr. Setup T? Bob dim to 250. Wow. Cynnwys y controllers o hwnna. Wow. Good job. Da iawn, Emrys. Nes i gael o just cyn beth mynd nuts. Yeah. A dwi efo'r add-ons dwi eisiau i gyd. Nice. Dwi efo RAM add-on, dwi efo USB add-on. Lovely. O, yr unig fatha... Ac ydy, mae'na... Basically, thing ma, ti'n rhaid o'r top Raspberry Pi, ti'n sticio hwnna. Oh, hat. Top hat thing. Ie, ar gyfer... So, dyna'r hen PCs yma lle. Yeah. Ti'n cael MIDI sound card special. No. So, hwnna, i cael hwnna lle. Ti'n ennill, Emrys. Ooh. Definitely. Oh, mae yna boi o Garffili. O, ti gyda clus ffôn yma? It's actually fi'n clywed echo. Fi'n gwybod os mae'n dod trwy'r... Dod rhyw cwstona. Oh, I don't know. Beth sy'n digwydd. Anyway. Oh, wait a sec. Ydy... Na, dyle fe ddim. O, fe ddim. Anyway, basically, mae'r boi yma gyda... Ydy Viewflix cab? Yeah. Mae gyda un yn ei tŷ, a mae'n neud live streams o chwarae hwnna. Mae hwnna'n rhywbeth, ti fel, waw. Yeah. Mae actually fel, a ti'n gallu gweld e top down, ti'n fel dwylo fe'n chwarae fe. A I suppose, os i rhywun sydd ddim eisiau dangos ei wyneb, mae hwnna'n kind of like... Dwi dal yn disgwyl rhywun i wneud yr VTuber gyntaf Cymraeg, da. Yeah. O'n i kind of yn arbrofi gyda hwnna dros cyfnod. Cofio'r random things na? Ond o'n i osa, o'n i actually yn meddwl fysa VTubing Cymraeg di cael peth da, cos mae lot o pobl yn ofyn siarad Cymraeg. Ie, ti'n iawn. O'n i lot yna fo, a gan i fel, so VTuber yn ffordd berffaith i... Ie, sgoi hynny. Nid o dros hynny, ie. Ie, so... Na, apparently I was wrong, so... Wel, mae just matter o amser. Mae'r ffrwydrad yn mynd i ddigwydd rhywbryd. Bydd ni ddim yn unig am byth, Emrys. Cael ffydd, come on. Ie, anodd gwybod, bydd i hanes... Yn union y dyfodol, ynddi? Ie. Dwi'n mwyn gwybod yn... Oh, sugar. Mae yna sweet spot fan hyn. Oh, damn. A dwi ddim fel hwn. Wait a sec, mae dal dy fi quick to quick. Dal ni bod yn oce, ond fi angen ffeindio... Sorry. Fi'n cymryd canolbwyntio fan hyn, just achos... Oh, daro! Pam ti'n siarad gwn yna? Achos mae fe'n fwy... mae'n gwell. I fi, anyway.
Wel, o'n i'n meddwl. Fi eisiau sweet... Oh my god! Okay, fi di wneud hwn o'r blaen. Mae just angen cael y rhythm a'r spot fan hyn. So, oh, damn, dim fanna. Oh, bloody hell. O'n i ddim yn disgwyl i fe neidio lawr fanna. Okay. Can I dechrau fan hyn? Sugar. Oh, fi'n cael sioca. Oh, paid dweud fi'n mynd i cael continue nawr. Right, no messing about nawr. Dyma ni. Oh, sugar. Yes! Come on! Sorry, fi'n gwybod, ond mae hwnna'n un sy'n gallu tripo fi lan, a o'n i'n really poeni bod fi'n mynd i cael game over, continue o'r thing, a mae jyst yn mynd i slofi fi lawr, achos i ddweud y gwir, ar yr analog pocket yn chwarae yn y car pan mae kids yn chwarae pêl-droed and stuff, nid dyna'r un sy'n trafferthu fi. Yr un yn y coedwig sydd yn, so, yeah, just get on it nawr. Oh, mae dal awr dy fi, though. Come on. Doable. Yeah. A beth sy'n really nice, Emrys, yn cael ti'n trafod stuff retro a trafod popeth gamer retro, mae'n normaleiddio faint mor obsessive mae'r ddoi yn ni ynglyn. Yeah, a mae'n really fel refreshing, cos fi'n teimlo fel, yeah, normaleiddio fe, so, yeah. O, fi heb, ti di gwylio'r My Life in Gaming fideo na, achos nes ti ddanfon neu fi, any good? Ai, join. Tri? Ti'n weithio maen nhw'n siarad gormod. Yeah, maen nhw yn. A maen nhw'n rhedeg allan o stwff. Yeah. I wneud. Yeah. Yn yr argraff dwi'n cael. Dwi'n zoom yn mewn a lot o fel picture, like, comparisons, gyda popeth maen nhw'n neud fel arfer, so... Yeah, maen nhw'n funny. O, fi'n joio nhw, though. Generally, fel reol. Yeah, ti'n ddim yn cael nhw allan iawn. Yeah. Oh, bloody hell. Specific extension cables ti'n dechrau mynd i dda. Oh, na. Oh, no. Yeah, fi'n gwybod ti'n dweud. Oh, damn. It's a shocker, this. Okay, done good. Ond well, un person dwi'n stopio watch yn aml, ydy Metal Jesus. Oh, yeah. Cos o'n i arfer licio fo, ond mae'n jyst yn mynd yn mwy senile di'r gair? Yeah. Mae'n met a maen nhw'n fatha... Maen nhw'n dan... O, ni'n joio stwff o'n, really. Yeah. Oh, bugger. No! Ddim nawr. Yeah, fi'n gwybod beth ti'n dweud. Woo. So mae'n FPGAs, mae'n £100. Oh, okay. Na, £500, sorry. Damn! £500! Jesus. Right. So, death cynta fi fyna. Yeah, fi'n gwybod. Ond, you know, fi enjoyo'r game a ffaith bod yn gadael chi mynd nôl i'r lefel yna. Achos dyw pob NES game ddim yn neud hwnna. Gawn ni bod yn honest, meddwl am fel game fel Gremlins. Gofio faint mor flipping frustrating oedd hwnna. Ond chi gyda'r codes, though. So I suppose oedd hwnna'n un ffordd o gwmpas but... Oh, God. Yeah, Mega Man yn un arall, oedd hwnna ddim yn gadael chi, oedd e? Oedd e just fel game over and game over. Dwi'n rhoed bod i fewn i Mega Man. Na fi. Dys hwnna'n da i chdi nid. O, ti di gorffen e, ddo? O, chi di curo ni? O, na. O, neb gorffen o, ddo. O, right. O, ti di mynd y bell a fi'n credu, ddo. Ie. Beth a ti eisiau change o Disney o hwn ydi Revenge... Un o'r games gorau fi erioed, Revenge of Shinobi. O, Sega then, efe? Ie. Nice.
Damn, take the hit. Oedd yn werth e. Na, mae'n iawn. Mae'n iawn. Ie, oedd. Fi'n cyfiawnhau, oce. Ti'n cymryd trydan yna? O, na. Fi ddim ond. Mae hwnna'n really annoying nawr achos falle bydd rhaid I fi. Fi ddim eisiau cael y hit. Forget it. Na, fi ddim yn hoffi'r trydan ar y gyfer y bit yma. Fi'n hoffi hwnna, though. Get over it. Sorry, fi'n gwybod beth oedd hwnna. Bit weird. Right. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Lan y top. Get out of it. So, Rhain yn edrych yn scare. Oh, maen nhw'n bach yn annoying, mae. Yeah. Bywyd, though. Bywyd, though. Mae gormod yn nhw. Damn it. Right, it's okay. Mae'r checkpoint wedi cyrraedd, so... Wedi cancel hyn allan. Yeah, I know. Fi'n gwybod. But, oedd just gyda teimlad oedd y ffordd top yn haws on. Na'i trio'r gweilo nawr. Os ydych hwyl ni'n cael arno fe. Oh, see? It's tricky. Oh, bloody hell. Oedd hwnna'n ofnadwy, just sneidio syth mewn. Na'i stick o'r top. Oof. Yeah, ti di curo Shinobi? O, dipyn o weithiau. Really? Oedd y gem dwi wedi chwarae sigad yma. Okay. Mae hwnna'n anodd, de. Yeah, o'n i'n mynd I ddweud. Fi'n credu fi di trio 1 neu 2 lefel ar hwnna'n unig, a waw, os ti'n gorffen e. Yes! Ond efo lot o games oedd yna, di. Ti'n chwarae nhw gymaint. Ti'n dod I arfer nhw. Yeah. O! Oedd hwnna'n anheg. Bloody hell. Right. Oh. Just neud y multi-fire yna yn gallu just rai fi gael on. Oh. Oh, it's fine, it's fine, it's fine. Just cael e. Oh na, fi ddim eisiau hwnna. Bloody hell. Okay. Right. Oes trydan ti eisiau, ie? Ha? Cael trydan? Gwn trydan? Ddim, ie. Ac ydi just... Mae gos mewn diagonal, yndi? Ie, fi... Teimio. Na. Falle. Fi credu, os fi jyst yn mynd am y patrwm cywir, byddai'n ffain. Achos mae fe'n eitha hawdd a predictable. Mae just matter am seri. Yeah, fi ddim yn poeni gymaint am yr un yma. As long as ti'n symud mas o ffordd, mae'n rhoi digon amser I chi kind of time of a... Get down. Pam yn neud yma? Right, get up. Come on! Yes! It's a shot, man. Feeling good. Oedd a lot of shots, but... it's okay, it's okay. Rithro trwy nhw. 9 o'r gloch. Wow. So, dylen ni gallu neud hwn mewn 2. Yeah, well, yeah, fi'n credu. Dyma'r un yn ymarfer, yn bwrw ymlaen gyda hwn. Fi wedi bod bach yn obsessed am y gym yma ers y stream diwetha. Achos fi jyst yn teimlo... O, fi'n cael bach o echo nawr. Ydy hwn yn dod trwy system fi? Na. A ti... Na, fel trwy. Do, anyway. Ti, mae'r un yma, ma... Os fi'n gallu cyrraedd y checkpoint... Y checkpoint gynta, byddai heb... Hapus. Oh, yes. Oh, yes. Byddai ni'n really hapus. Fi angen cael hwnna right ar y gwaelod, and then mae'n easy.
Mae'n hawdd, sorry. Mae'n hawdd wedyn. Fi'n hofio, fi'n gallu just bloody seithi nhw weithiau. Es I drwy y lefel yma am ages, a wedyn, o'n I fel, be fi'n neud? Fi'n bod yn hollol idiot. Fi'n gallu just bloody mynd seithi nhw wrth I fi neidio. O'n i'n trio sgoi nhw gyd fel, what are you doing? Just twp dra. Llwyr. Mae'n nuts os ddim repeat enemies da. Oh, good. Bam. Oh, silly! Oedd ddim angen fi cymryd y pit na. Oh, restrogdog. Oh! Na! Right nôl i'r cychwyn! Oedd o'n amblir. Oedd just di angen. Just trio rythr. Just trio rythr o fe. Dyna oedd y broblem fan'na. Eto bywydas gallwch chi gael? Fi'n siŵr. Ww. Ers i fi cael y stream deck newydd yma, dwi heb di wneud dim un stream eto chwaith. No? Ie, mae'n ffynnu o fe. It's just a irony o fe gyd. Gyd yn... Fi fel na. Fi di cael y thing na o Cheltenham. A fi ddim di configure o fe gyda'r MIDI plugin. Fi heb defnyddio fe chwaith. So, fi'n hypocrite os fi fel, oh, come on Emrys. Achos fi'n neud yr un peth trwy'r amser. Faint o amser oedd gyda mi free MacBoot Faint o amser fi di cael hwnna. You know, ridiculous. A oedd dy fi cyfle perffaith I sortio fe, achos wnaethon ni'r stream PS2 rugby, diwrnod o'r blaen. A no, just bad, ne. Ond dwi'n falch dwi wedi gael o, so mae'n neis. Yeah. It's a nice piece of kit. Yeah. Yeah. Right. Pwyll bia hi. Ooh. Right, mae siawns fan hyn, os fi ddim yn... Boom! Right. Adar. Siren yma. Ooh. Wff, oedd hwnna'n bwysig I gael yr un yna. Right, aros I hwnna mynd right lawr a wedyn. Oh, damn. Dwi eisiau pigo fyny streamio fi'n iawn. Yeah? Yr ôl sy'n dis yma. Good. Gyda fi cor fory, a gyda fi, dwi'n mynd i'r Aber Comedy Festival. Nice. Dy Gwener, a dyn. Lovely. Dwi'n mae ha, ydy o'n doable yn ha, dwi'n meddwl ydy. Na. Yn gyson, lle, so dwi'n gweithio. Mae gymaint o pethau gwahanol, is ti'r Eisteddfod, a ti'n Festival Green Man, so mae'n tricky trio ffit o popeth mewn. Fi'r un peth gyda'r kids, like, maen nhw, but just pethau'n dod lan, a ti just fel, oh, hoffwn I wedi wneud hyn o'r llall, but... Pes, ffas, dwi'n wahanol, ynddi. Heddiw, si gwrdd swper am y tro gynta, swper call am y tro gynta is ages. Really? Dwi'n bit o fatha... Dwi'n bit yn awful, just fatha, heb di cwcio'n gall, ie. Yeah. Just easy option o fe, weithiau. Ie. Nes i wneud casol call, ie. Nice. Oh, yn tricky, actually. Cos maen nhw'n dod nôl at chi fel things. Right. Oh, sugar! Right, fi'n gallu cael e'n ôl. Be fi'n neud? Whoopsie! Pai phoeni. Actually, phoeni. Eee! Hwna'n neis bod nhw wedi rhoi hwnna fanna I fi. Okay. Oh, hwnna'n anheg. Oops. Sut wnaeth hwnna brifo fi? Oh. Right, here we go. Oh, boss. Sky boy ma hefyd. Ond unwaith ti'n gwybod ble
Sefyll! Mae'n okay. O fi'n neud hwnna. Bloody hell. Oh my god. Ole. Okay. Dolbaran. Noswetha, Dolbaran. Noswetha. Noswetha. Okay. Here we go. Ooh. Oh, bloody hell. Right. Go. So. Ddim yn meindio os maen nhw'n taflu o bellach, so fi gallu gweld nhw'n dod. Mae just pryd... Mynedd yw e. Oh! Blood! Ah! Okay. Mae un shot ynddyn nhw. Right, dewch lawr, boi. Dewch lawr. Okay, fine, na I dod I ti. Oh, yeah! Ah! Dim ond un. Ar ôl. Dewch lawr. Oh, double hit! Cyn I fe. Oh, na! Okay, so dyna yw'r continue cyntaf fi'n defnyddio ar gyfer y rediad. Ond y syniad yw, mae dal 50 munud dy fi. O'n i yn... Nes i ddweud... nes i ddweud bydde... So it's the game over? O, ti'n dechrau fenno do? Mae'n ffain ydy Beth ti'n meddwl? Mae'n okay. Da beth fi'n hoffi'r set-up yma o ran y game, lle bod chi'n cael game over, scheisse. Mae'n gadael chi... Silly. Sloppy. Bydden ni'n hoffi iechyd mwy, really. Iechyd, please. Come on, Aderyn. Iechyd. Please. Diolch. O'n i angen. Iechyd? Fi yn. Oedd angen e. Oedd ddim hyd yn oed angen rhywun hwnna. Oh yeah. Oh, lovely. Oh. Oh, diolch iechyd. Y thing yw, mae'n tricky gwybod pryd I just fel sprinter a pryd I ymladd. Ond, as long as fi'n cyrraedd y pwynt yma gyda bach... just gyda un slot o iechyd wedi diflannu, ni'n okay. So dim... So dim fatha special power gun thing? Ma na. Na, ddim eto. Os fi ddim di... Mae ddim yn cario drosodd o'r game overs. So, gallwn ni... Fi'n gwybod ble mae un, though, sy'n mynd I bod yn great. So, a fi nôl hwnna gynta. Yay! Fi'n credu os fi'n mynd nawr, yn lle mynd syth lawr, fi'n mynd fan hyn, yn rhoi extras o fel hwn, Okay, ddim loads actually. Cer mas yma aslim. Right, so fi nawr, cwmpo lawr fan hyn, mynd i'r dde, yuck. So mae dy fi fy hoff fel special, so... Dwi'n cyrra'n lle ti'n syth diagonal ar y llawr. Mae y bombing, mae hwnna'n good, ond mae'n well dy fi'r un saith, you know? Lot gwell dy fi hwnna. Dwi'n teimlo fy hwnna, mae some lot o... It's pretty good. Oes edge cases pan sy'ch eisiau fo. I suppose. Fi ddim meindio.
Fi'n credu gallai curo fe gyda hwn nawr. Oh, okay. See. Tricky though. Come on. Oh, bloody hell. Oh, mae'n dda dysgoi nhw. Neu fi sy'n rubbish yn seithi nhw. No comments. Hey! Oi. Skill issue. Na, mae'n iawn, mae'n iawn. Oh! Dim off i fe, ddo. Oh! Right ar fi. Oh, oh, oh. No, no. So, right. Thing yw, pam ti yn y grŵf, ti'n gwybod yr union pixel i sefyll ar i ysgoi stuff, ond... Yeah. Yes, come on, right. Dolbar yn dweud, ticlo fi pam ti'n dweud silly. Yeah, fi yn dweud silly lot. Mae fe kind of yn... Probably annoying i. Yeah, yeah, probably. My thing. My thing. A wedyn pam fi'n sylwi fe fel, oh, yeah, okay, bad habit fanna. Ei, hwn yw'r lefel olaf nawr, guys. Ni di wneud e. Llai na... Fi ddim yn cofio pryd dechrau hynny, ond kind of awr retro yw e. So, y targed yw i wneud e gorffen e gyd cyn 10. A fi'n credu... Mae hwn yn eitha fresh dy fi, achos nes i ail chwarae'r lefel yma lot o weithiau neithiwr, achos o'n i ddim yn gallu gorffen e. So, oedd yr analog pocket yn boeth wrth i fi roi ei gwely neithiwr. Yeah, It's bach yn nuts. Oh, sugar. Right. Cofio yn fe yna. Canolbwyntio. O, a nes i gael... am 25 pint, which is ridiculous fi'n gwybod, ond nes i gael screen arall achos wnaeth e cracio y screen protector. So, ar eBay, ond one of the things, achos mynd dod nôl i'r trethu o cael e o analog ei hun, fel $75 just trethu, it's just silly. Sorry, fi dweud silly eto nawr. Sorry, Dot Barrow. Silly, Billy. Silly. Silly. Yeah. A mae'n... Mae'n hirt! Mae'n dup. Mae'n dup. OK, fi ddim eisiau hwnna. Ti'n hoffi hwnna? Fi ddim. Pa game retro i ti'n chwarae ar funud Emrys, neu wyt ti ddim, falle? Ni angen cael ein catalog, fel y palette ni o gemau retro nôl, you know? Mae gen i gymaint o backlog o stwff iawn. Yeah. Games go iawn. Yeah, go iawn. How dare you? Oh, God. Mae pethau newydd ddod allan yn diweddar. Obviously, dwi'n gwachio chdi chwarae hwnna wan, ac yn siarad chdi. Ond dwi'n neud fatha side missions, Cyberpunk ar hyn o bryd, side yn siarad efo. Yeah, o da. So, the stuff fatha Brain Dead. Yeah. Dwi'n eisiau rester. Gynnu fi hen rester gynnu fi o blaen. Oh, yeah, ar Excel sheet, Google sheet, yeah. Yeah, Excel spreadsheet. Nice. Dwi'n meddwl dwi'n eisiau ail-asesu beth dwi'n eisiau chwarae. Dwi'n meddwl chwarae yn byd diwedd. Let's be honest. Yeah. Mae Fortnite wedi cael bach o... Obsessed, fi'n credu. Effaith yn it, yeah. Ni angen cael ti wino ti off hwnna. Mae rhaid mynd nôl i stuff fwy diddorol i wylio. Achos... O, dwi'n hollol gytuno. Ond... Fel bad habit yn dwi, really. Ie, problem fi efo fo, ydi. Osh. Dwi'n dda yn efo. Ie, ti yn, bendan. Ti a Owain, dream team, honestly. Just pai gadael fi ymuno. Dyna'r trick. Dyna'r trick. Gyda trigger. Yeah, we go on. Okay. And, yeah. Na, ie.
Dwi'n gweld pan pobl yn hooked yn efo, cos ti'n cael hits yn... Dolphin release o fe. Dwi'n gwybod be mae'n dod bant. Dwi'n mynd dweud beth fel os dwi'n chdi. Hawdd curo plant. Whoa, now. Yeah. We are not the same. Dwi'n gwybod be ti'n sôn am then. We are not the same. Ofalus nawr. Yeah. Oh, God. Sgwy fi ddim climb beth ti'n sôn am. Good. So, neb yn gallu clipa hwn nawr a cael chi... Hwna'n clyfar iawn fan'na, Emrys, da iawn. Mas o context. Yeah. Yeah, da iawn. Okay, good. Come on in. Chi'n clywed y sign y game yn okay, dol badan? Just eisiau checio, because fi off fy modd gyda chiptune gemau NES Disney. Really, really joio fe. Like, the point fel... Disney. Wel, unrhyw beth chiptune 8-bit neu 16-bit, fi just off fy modd. Fi'n credu, oedd y creadigrwydd, y composers yna, gyda'r technoleg o'n nhw'n chwarae da. O'n nhw mor clyfar. Nawr fi synio fel hen ddyn yn on my pedestal, ond fi ddim yn gallu helpu fe. Nawr, nhw gyda'r holl, popeth, mae stuff, weles i rhywun yn neud stuff gyda fel BBC Orchestra, gyda keyboard yn yr ysgol thing, a nhw'n literally gyda cor cyfan yn canu, a nhw ond yn gwasgu un allwedd. Mae stuff sy'n mas yna nawr ar gyfer cyfansoddwyr yn crazy. A fi jyst yn meddwl, wel, o'r boys ma, di cael rhywbeth really catchy, really nice sy'n fit o style y game. A o'n nhw ddim gyda hwnna. So, just, yeah, wow. Wey! Right, fe di mynd. Right, can't wait now. Yes! Come on. Be mae Dol Badan di bod yn chwarae ta? Pa games o Dol Badan? Yeah, question da, question da. Cwestiwn oedd yn gyd siarad ata fi. Yeah. Dol Badan, be di game of the summer? Met you in the summer. Yeah. Yeah, oh, sugar! Sims 2. Okay. Sims 2? Okay. Okay. Controversial. Nah. Dwi wastad eisiau gwneud stream Sims. Yeah. Ond mae o fatha lot o pobl yn neud o. Yeah, a dwi'n mynd dda iawn efo rejection. So dwi'n mwyn gallu handlo Sims playthrough. Ydy Sims 4 werth chwarae nhw bydden? Mae hwnna ar y Game Pass yndi. Sôn am y Game Pass, o'ch chi'n siarad am Payday bod yn horrific reviews o stuff yn dod mas am Payday. Falle na i dal nôl, actually, i brynu Game Pass just am hwnna, achos mae'n swnio fel mae fe pretty unplayable. Falle, nhw'n sôn am falle cael offline mode just er mwyn cael y critics. Yeah. Dwi'n siŵr iawn beth yw'r broblem ddo. Na fi. Sut o'n nhw'n gallu cael ei weithio Payday 2 a ddim... Pam ni ddim yn just port o'r un kind of codes... So fi ddim yn deall digon o datblygu gemau i gwybod, but mae bach yn nuts bod nhw ddim yn gallu cael ein iawn. Gyfer launch. Right. Da-da-da. Come on. Bant ni. Right, come on. Fi ddim yn mynd i... Well, gan I Sims 3, ond os mam ddim, waith i chi trio Sims 4. Okay. Cool. So mae da'n open invitation i chdi Sims 4 playthrough. Oh yeah, actually show us the ropes. Like, dangos ti sit. Yeah. Beth yw'r deal, beth yw'r tricks. Oh, shoot. Oh. Right. Yeah. Yeah, ti angen ei double thing fanna. Okay.
Okay. Ofalus nawr, ofalus. Fi'n credu mae hyn yn checkpoint. Fi'n credu. Okay. Terminator. Hwyaden Terminator. Dyna beth ti eisiau. Love it. Hoffi'r sbectol. Oh, whoa. Fi ddim yn hoffi fe pan mae actually yn troi i'r robot ddo. Oi. Whoopsie. Whoa, what is it? Dwi just yn ysgoi. Na, fi ddim. O, mae'r un arall di troi lan. Cysau hwnna. Respawn really cas. Hwyl yw'r peth. Dwi rili ddim yn licio am y gem yma. Ydy'r... Respawn. Pan chi'n mynd mas. Yeah. Oh. Right, hwnna'n fine. Right. Okay. Oof. Biff. Un arall, come on. Na. Actually, un arall. Right. Wy! Right, hwnna'n mynd bod yn tricky. Fi'n credu bod rhaid I fi just neidio. Oh! Oh, ma'n nhw'n okay. Ond fi ddim yn siŵr faint o bywydau sy'n actually dyfu nawr. Dyna sy'n... So ma'n rhaid fi wneud mewn hwn. Oh, God. Ui. Right, no. Come on now. Ydw I just yn trio? Na. O le mae'r Terminator ddim actually yn... Right, boom. Neidio I ffwrdd. A ma'n nhw'n okay. So pa noswaith mae dy ti'r cor, Emrys? So fi'n gallu cofio... Nos iau. Okay. Cor yw'n. Dwi'n aelod o cor dre. Nice. So... Yeah, dwi'n... Mae'n neis fod yn rhan o cor eto, which dwi'n wedi bod ys ages. Yeah. Good. Yeah, mynd dda. Right, gael... Gael I allan o'r tŷ yn y byd. Yeah. Well, especially yn y gaeaf nawr, achos y pethau, you know, mae'n neis I gael reswm specific. Yeah. Achos mae pethau jyst yn mynd yn eitha bleak. Yeah. Mae rai pobl yn hoffi fe. Fi'n credu fi'n hoffi'r tywyll yn gynnar. Mae rai pobl yn cysau am. Fi ddim yn meindio fe. Yeah, dwi'n joio fe, dwi'n meddwl. Ond y temptation wedyn yw I ddim mynd mas achos mae'n dechrau mynd yn oer o stuff. Os option dy ti beidio wneud. Whereas pam ti'n ymroi I wneud rhywbeth fel cor. O'n i'n siŵr o'n i'n mynd I... dyma'r boss nawr. Boss olaf pawb. So... Yeah. Dwi'n meddwl, hyd oedd os ti ddim yn person sy'n neud lot o stuff. Mae y rha jyst yn... Jyst mwy brysur ynddi. Adi. Yn gyffredinol. A ti eisiau neud y mwyaf o'r tywydd neis pan mae fe'n dod. So... Yeah. Mae'n teimlo... Na! Blimmin' heck. Right. Okay. Okay. Right, mae rhaid I fi cymryd mas. Ceri ffwrdd. Ond ia, fydd ein streamio mwy rheolaidd, dwi'n meddwl. Nice. Dwi'n meddwl cael rhyw fath o amserlen hefyd yn helpu. Ie, syniad da. Call iawn.
which dwi heb di bod efo, ers... O! O, ia bugger! Oh, sugar! Right. Oh, scheisse. Oh. Na, fi... Ond ie, dwi wedi lwytho Payday 3 ond eto, Wyt ti? fel chi'n dweud. Ie, it's just... Dim point yet. Dim Just point. cos gyda super fast internet a... Dim yn big deal. Pam, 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 pam! Fi'n gwybod dyma'r ffordd i wneud e, ond just skill issue o dde, fanna. Right, o mynd i. Oh, damn! Right, try ar up. Mae rhaid fi bod yn dewr fan hyn. Crap. Oh, flippin' heck! Sorry. A dyma ni. Dyma ni. Dyna ni. Dyna ni. Dyna ni. Dyna ni. Dyna ni. Dyna ni. Oh yeah. Oopsala. Hoppa. Hoppa. Okay. Fi ddim yn meindio'r bit am actually. Fi'n credu bod e'n really funny, but as long as ti'n gwybod pa special... Yes! Come on! Cyn hanner awr i naw. Actually, faint o amser fi di bod yn streamo am? Oh my god, oedd yna awr a 2 munud! Daw. Speedrun. Fi'n rhoi hwnna ar un o'r... Bydd rhaid i fi cofio rhoi hwn mewn i fod nawr a dweud, right, completed it, mate. Come on. Job well done, Darkwing. Once again, you freed the city from the fowl's grip of terror. You have earned the gratitude of the entire city forever. Oh yeah. Right, mae fi gwrando ar y cerddoriaeth yma achos fi gweithio galed i clywed hwn. Chdi ddechrau un arall am? Yeah, just i gael teimlo... Yeah, gwir. Okay. Beth oedd e? DuckTales. Fi ond wedi gwneud Game Boy a ti dweud dylwn ni wneud NES version, yeah? NES, dy'n iawn, da. Ah, yes. Yes. Dim cop-out yw wneud, I think. Nosweithio tywydd yn atgoffa Dolbadan o... Dolig. Ah, yeah. Well, it's... Oh, nice. Yeah, fi'n cytuno. Mae definitely weird y syniad bod pobl yn Australia yn cael fel yn Nadolig ar y traeth gyda barbecue. Mae hwnna'n... You know, bach yn nuts. Yeah. I ni, achos ni o... y gaeafol, so yn ystod dolig, a mae fe'n teimlo yn oer o pethau, but... Okay, dyna fe. So, fi'n mynd i switcho nawr i... Just yn mynd i newid Darkwing ar y stream, achos mae'n mynd i confuse y pobl os fi ddim yn, like, actually, neud hwn Darkwing Duck. Let's get dangerous. Okay. Ni just roi hwnna fanna, so mae'n llai. Fi ddim yn mynd i bodd i roi, like, llun newydd, achos dim digon amser. So... Right. Oops. Oh yeah, dyna ni. So, ni'n chwilio am... Oh, ni mewn anyway. Dope. Right. DuckTales. Woo. Pain. Un cyntaf neu'r ail? Y gyntaf. Woo. Fi ddim yn siŵr os fi byth di wneud yr un cyntaf. Gallai trio'r ail, achos fi'n falle byddai'n actually gyda siams o... Y gyntaf di'r clasur. Ydy e? Ydy. Oh, ti'n cadw fi'n honest fan hyn. Mae un o'r levels fatha, efo cyddoriaeth fatha gorau. Oh, nah, okay. Yeah, the moon level. Nah, really? Mae'n cael ei ystyried yn y game. Oh, easy, normal, difficult. Normal, efe. Normal. Come on. Fi'n cofio hwn ar y Game Boy. Dyna pam fi di wneud ar y Game Boy. Achos hwn... Fi'n cofio sut i'n wneud hwn, actually. Oh, god. Oh, mae'n mynd i'n bod yn her. Oh, what? Beth yn y byd? Okay. O, di hwn yn... O, dyna ni. Noson cymdeithasol hefyd efo. Ie, ni heb wneud. Da un o'n ffid y gêm. Sy'n ddim gêm ar hyn o bryd na. O, ma' na gêm Team 17 nes i drio yn Insomnia.
A mae fe'n game rhythm. Fel, meddwl am... os ti'n gallu meddwl am... Oh, flip. Os ti'n gallu meddwl am Fall Guys, ond gyda game rhythm, a chi gyd yn cystadlu i bod y person gorau, just, yeah, dyna beth yw e. Oh, mae hwn yn special. Oh, yeah! Dwi'n chwarae efo'r syniad o cael ail gosod y Minecraft server nôl i fyny. Oh, God. A mis. Wow. Dwi'n necessarily yn bod yn dwi'n... Mae Dol Bandre, dych chi wedi chwarae Don't Starve Together? Dwi heb ond wedi clywed bod e'n dda. Ie, yeah, mae hwnna'n un gallen ni wneud, ie. Yeah. Yn syniad da. Oh, sut fi'n neud hwnna, actually? Oedd hwnna'n cool. Fi dysgu... DuckTales, woo! Ah, okay. Aha, right. O, beth sy'n lawr fan hyn, then? Surely, ni gallu mynd lawr fan hyn. Wei, ni gallu. Oh, oedd rhaid wneud y ffordd arall? Na. Whoops. Sut na byd fi fod wneud hwnna? So hwnna. O ie, ni gallu. Okay, sit. What? Surely fi ddim yn gallu mynd... O, fi gallu. Okay. Ie, mae hwn yn mynd i bod yn her. Ydy Don't Starve Together ar... Game Pass. Dwi'n mynd i fyny. Na, fi ddim yn credu bod e. Rimworld, di gem dwi'n trio, dwi wedi prynu Rimworld, cos lot o bobl wedi fi streamio Rimworld, a dwi heb di wneud. Dwi wedi wneud y campus i caf sy'n prynu fo. So fi'n neidio draw fan hyn? Oh! Oh, God. Stardew Valley dwi isio. Ond dwi eisiau gwneud multiplayer Stardew Valley. Cyrru mae rhaid i chi bod yn rhywun... Eisiau chwarae Stardew Valley fo fi. Cyrru mae rhaid cael dyfal barhad i chwarae game fel hwnna. Well? Well, just fel... Na gywen game kind of... Like, level o lan kind of game. Like, mewn ffordd, though, sydd yn... Chi gorfod rhoi buddsoddiad o lot mawr o amser. Yeah, I suppose. Ond sy'n ffain, os ti'n gallu ffeindio partner a sy'n gallu neud e gyda chi, sy'n mynd i joio fe gyda ti, ffantastig. Ond, yeah, fi... I don't know, bydd ddim bag fi. Not your thing? Nah, not my thing. Nah. Ddim really. Oh. Yeah, so hwn yn mynd i bod yn... Ond na i chwarae tan... like 10 munud i neu rhywbeth. Na falle... Be, ti'n joio hwn? Fi'n credu fi'n mynd i joio fe, ond... achos oedd dy fi... fersiwn DuckTales 2 ar y Game Boy, fi'n credu gallen ni wneud speedrun o hwnna, a... byddai'n gwybod, like, rhan fwyaf o'r game eitha da i gallu fflio trwy fe. Asa... Mega Drive ar hwn? Be nawr? Sega Mega Drive ar Analog Pocket yn agos? Hwn ddim yn Analog Pocket, hwn yw Frankenstein machine fi. O, ie. So na'r un agreswm fi ar hwn. Ond fi'n joio fe. But, yeah. Yeah. Gallen ni... Yeah, mae popeth ar Analog Pocket fel 8-bit a 16-bit. A mae hwnna dy'r PC Engine hefyd. Oh, sugar! Gwasgu lawr i gael e gyda'r ffon. Hwnna'r tricky ran fyna. So, be all... Dwi'n gêm... Nw'n gwybod pa gêm NES arall sy'ch chi'n gallu... Fi'n joio hwn. O? Mae ddim fel fi ddim yn joio... Os dwi'n rhaid o'r argaf o'ch ti ddim.
Na, fi yn joio fe, fi jyst yn dweud achos, ond os byddwn ni'n twyllo chi i ddweud, DuckTales 2, ond mae dy fi profiad o y gêm yna. Actually, ti yn iawn, ond ni probably wedi cael y fersiwn hawdd o just cael y Game Boy version, achos bendant mae gemau Game Boy yw fel fersiwn hawdd fel arfer o'r gêm NES. Falle mae hwnna'n debatable, actually, ond o brofiad fi, da beth fi wedi ffeindio. Mr Gwenyn. Game over, edrych, waw. Methu curo'r lefel cyntaf ar normal. What? Pathetic. Right, fi eisiau clywed yr awesome cerddoriaeth, Nag yw hwn yn Zelda hefyd? Na. Fi'n siŵr o ddim cael ei benthyg o gêm gwahanol. Hwn yn cael ei ystyried yn y music gorau erioed. Ydy e? Waw. Yn cael ei bod. Yna, os ydych chi'n Spotify. A ta ffindio fatha. Right, nawr ni gwrando lot o hwn am beth yw e? Y 12 munud nesa. Ni gwrando ar un yma then. 10 munud sgwydech chi? Wel, fi angen. Na, dos goma bach ydych chi'n mynd ar Super Mario 1. Be, mae'n 10 munud? Ydych chi'n gallu gorffen am 10 munud? Shut up. Be? Ti'n gallu neud y llai na 10 munud? 10 munud ish o'r cymryd i fi. Efo warps. Oh. Ond fi ddim yn gwybod, ti'n gwybod y lefel olaf gyda yr actual route, fi byth yn gwybod ble yn union i fynd. Os ydy i fanna, na i helpu chdi. Alright, okay. Go on. Alright. O, tara, dod fadan. Ta-ra! Cyn i chdi fynd, os eisiau chwarae Stardew Valley fi, gyda negas i fi, there you go. Good. That's how I do it. This is how Emrys does it. Okay. Super Mario Bros. Dechrog. Super, ddim hack. Super Mario World. Super Mario Bros. Ni eisiau just i U, ydyn ni, a Universal, neu USA version. Neu World. No, versus, na, ddim hwnna. World. Arabic. Mae gymaint o rai, versions. Hwnna yw, WNES, dyna'r un greiddiol. Right, here we go. Right. Ti'n pan ti'n dweud dylech chi proper gamer, mae'n properly rhoi pwysau arno fi fanna, you know. Proper gamer. Dwi'n meddwl dylwn ni'n neud... Yn mis Tachwedd, dwi'n meddwl dylwn ni'n neud... marathon stream, lle da ni yn gorffan Super Mario 1, Sonic 2, a... Okay. Be at sy'n na? Come on nawr. Hwn, de? Sonic 2. Be sy'n tydi'r gem? Punch Out. Na, joke. Mae hwnna'n tricky. Mae Punch Out yn thing i hun. Mae'n noswaith ei hun. Fi jyst eisiau Be sy'n tydi'r gem? I'm sure. Donkey Kong Country.
Come on. Be mynd yn dawel. Oh my god, rookie. This is just trio bod yn rhy clyfar. Damn it. Eisiau redeg dros y top gyda'r bywyd extra na. Oh god. Oh. There we go. Okay. Fi'n gwybod mae rhaid I fi cymryd y boi na mas, but... Byd yn efo? Ie, ti'n iawn. Just curo fe gyda fy nghyflymder. Sy'n mwy o Sonic thing I wneud, but, you know. Mae'n fine. Be fydd sy'n trydydd gem dwa? Fi'n siŵr. A os rhaid I fe bod yn 8-bit neu 16-bit byd. Fi well os ma fe. Dwi'n meddwl. I cymryd efo'r fatha... Ba-dam-bam-bam. Ie, dwi'n ti'n meddwl am be fysa fo. So, Sonic, Mario. Sonic 2, swn i'n dweud. Right, okay. Okay, digon teg. Cos mae haws. Yeah. Dim haws, mae o'n... Fi byth di cwpl o fe. Fi Fi byth di cwpl o fe. Y tego. Gysau on. Gyda just Sonic 2 ta. Ie, mae'n doi yna'n digon fi'n credu. Fi ddim di cwpl o'n o'r blaen. Oh my god, pan fi'n... Mae hwnna'n mynd yn anodd yn fast, Oh, there we go, sorry. Mae wastad yna, just bod yn dramatic ydw I. There we go. Whew. Trio cadw golwg o'r amser. Quarter 2. Yeah. See, o'n I really yn kind of ddim gofod pwyso mor galed gyda'r gêm arall, ond nawr fi'n teimlo fy hun yn mynd... A hwn? Ie, gwthio'r popeth just fel... Pushing limits. Ie, o bysa fi. Ti'n beth o'n i'n meddwl bydd yn really drist I gamers yw bod nhw'n cael arthritis yn dwylo nhw? Fi yn poeni achos oedd mam fi gyda hwnna, a fi bach fel, oh no, os mae hwnna'n digwydd, like, oedd it just literally game over. Just drist. Mae'n fair eraill yn hyn yna. Yeah, I suppose, ond fi ddim eisiau bod yn chwethu remotes and stuff, but basically, y thing arall yn i'n meddwl, falle na I just switch o'i mynd I point and click adventures eto. Ie, so ni'n neud. Yeah. Just dweud, oh sorry, fi just mostly a point and click guide out there yma. Ma speedrunning platform y days fi diwrnodau fi drosodd, sorry. Oh god. Mae'n gech chi edrych. Neu pan ti'n angen complete o games ma rwan. Nawr, pam ni'n ifanc y fe. Young Man's Game. Mae irony yn dweud Young Man's Game pam ni'n chwarae Mae'r Awr Retro, mor ffynnu. So os ti'n gwaith yn gofyn I chdi pam ti'n dal yn chwarae game hwy o'r man y bora, jyst dweud ti'n prepare ar gyfer arthritis. Ie, bydd na diwrnod lle bydd hyn ddim yn bosib. Ie. Ti'n mynd dall, un diwrnod fydd gynnau arthritis, a fyddai'n methu chwarae Adventure Island ar y PC Engine wedyn. Yn union. Yeah, tragedy. Adventure Island, another good one. Hey, Ridskids, oi, siwmai boi. Oi. Un arall I chdi chwarae ar SNES, Conker's Capers. Okay. O, diolch. Oh! Fi'n gysau y things ma. O, os fi'n gallu neud... Oh, you bugger. Right, fi angen stuff nawr. Ydy e fan hyn, though? Oof. Surely mae di dilyn fi. Surely mae'r bywyd nawr... Oh, mae rhaid I fi... Off screen. Off bloody screen. Bugger.
O, dwi'n siarad ni'n Super Mario 2 fyd. O na, paid roed ffyr boen o'na. Na. Fi beth eisiau neud o'na. Dyle, fi'n gwybod fan hyn ma' na thing on... Oh, you... Casaya. Right, come on then. O, o'n i'n meddwl bydden ni'n gael efo na. Okay, cadw fe'r sgrin. Dwi really angen e nawr. Oh, sugar. Ti'n angen o? Ti'n angen o? I know, fi ti'n iawn. Ti'n iawn. Just mynd mewn I panics. Just dim angen y panics yma. Dwi'n neud hwn. Oh, you bugger. O. Dechrau crumblo nawr. Ww, un bywyd ar ôl? Neu 2? Fi'n cofio os maen nhw'n cyfri fel 0 fel bywyd. Oh. Yes! Marw am byth nawr. Right. Yeah, baby. Yeah. Ooh. Risky. Ooh. Oh, sugar. Ooh, fi ddim yn hoffi bit yma. Oh, you stupid boy! Oh my god, ddim gwasgu'r bottom. Oh. Okay. Right, game over yw game over am noswaith yma. Ond, you know, wedi llwyddo gyda Darkwing, ond ffeili gyda hwn. Dwi ddim mor gwael â hynny. Dwi'n meddwl hwn fydd yn back burner game chdi. Yeah, wastad mynd nôl I fe. Yeah, os fi'n neud y llai na'r amser, just wastad dod nôl I hwn. Rhaid i goffo Super Mario 1. Mae'n embarrassing os fi ddim, ti'n iawn. Okay, game over heddiw. Yeah, fi wedi, fel 10 oedd o weithiau, ond fi yn ffeindio bits mewn e. Fi'n gwybod lle mae gwendid o fi. Yr un yna, y lefel yna ar diwedd. Y gweddill, fi'n ffain. Ond just y 2 yna fi wastad I struglo da fe. Dyna beth yw e, just dysgu'r bloody patrwm y fe, Emrys. Gee whiz. Anyway. Gamer jeans, da. Yeah. Right. Ydy stream di mynd yn dywyll nawr? O na, neu tiny. Na. O na, sorry. Bod to mynd... O, ma'n ffain. Okay, great. Right, na mynd I gael efo na then. Diolch, Emrys. Oh, beth sy'n fynd? Rhydskits wedi ail dan ysgrifio am 4 mis. 4 mis diw. Si'n hofio okay o'r reward request. Bo to dwi yn chwarae ymlaen, dwi'n y mod, cos I dyn I fi mod. Okay. Dwi'n y moderator thing. Clas, diolch yn fawr. Diolch Rhydskids am ail dan ysgrifio 4. Right, wow, sut nes ti gael siaradwyr Cymraeg? Clas hwnna. Naeth Owain ffeindio talk to speech. No, Emrys, sorry, Emrys. Emrys, pai bwrw fi, sorry. Popeth da technolegol, mae Emrys di ffeindio fe gynta, a mae di rannu gyda ni, so sorry. University Bangor nath o. Yeah, clas. Da iawn. Dwi'n sbio... Tech iaith thing o dde? Shout out I nhw, da iawn Bangor. Yeah. Dwi'n sbio yn y cynnig yn y Xbox Game Pass, mae Phoenix Wright Ace Attorney Trilogy yn ar hwnna. No way! Bydd hwnna'n hwyl? Yeah. Dwi'n siŵr I chwarae hyn. Yeah, fi'n hoffi, mae law, fi'n gwybod pam bydd yn dweud seithi fe. Dwi'n meindio fod yn mod fe. Dwi'n fod I pobl fel dialing ping. Fi'n cofio ti'n dweud. Cool. Mae'n i'n lwcus iawn. Fel i'n dweud, mae Emrys di dysgu popeth mae'n gwybod, so... so na chwarae teg. Unrhyw problems gyda hwnna. Mae Owain yn really da o ran stuff hefyd, so... Yeah, ni gyda
lot of stuff tech sorted fanna, and diolch am gynnig Rydskyd, mae hwnna'n clas. So edrych ymlaen, nes I wir joio yr Awr Retro heddiw. Fi'n falch fi wedi gorffen Darkwing Duck a ymlaen at yr game retro nesaf. Mae'n edrych fel yr cyfres DuckTales ar NES, achos cop-out oedd gorffen nhw ar y Game Boy, so fi'n cytuno. Fi'n credu. Yes. I don't know, because fi'n eitha joio nhw, i ddweud y gwir. Right, noswaith dda, Rydskyd. Iawn, pob hwyl. Diolch yn fawr. Goodbye. Nos da. Fi'n credu, achos dwi'n joio yr thing, a mae'n eitha neis. Fi'n gallu cael bach o practice ar defnyddio'r analog pocket, a wedyn switcho fe wedyn i'r Frankenstein machine Nintendo. Yeah. So, mae'n eitha good. Good plan. Diolch pawb yn wylio. Na i trio roi hwn mas fel fod, achos mae'n neis pan ni wedi gorffen game. Thumbnail, bendant. Owain, I'm lynchio fi'n siŵr, os fi ddim yn cael cyffwrdd dda. Fi methu ryddhau unrhyw beth o hyn ymlaen. Fi wedi banno fy hun, achos fi ddim eisiau upsetio Owain, so... Mae'n just gwell fel yna. So, na i dweud wrth Owain beth sydd wedi digwydd. But, cool. Right, noswaith dda, nhw'n ni gadw fanna, a gweld chi yn y stream nesaf. Pob hwyl. Ta-ra. Ta.